Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Конникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Выль школа юрт ӝутозы Дэри ёросысь Постол черкогуртын. Та куронэн татын улӥсьёс тӧролы кылем арня вискын вазиськизы вал. Али ужась дышетсконни чылкак вужмемын. Алнаш ёросысь Усогуртын улӥсьёс трос аръёс ӵоже котыр сюресъёстӥ ветлӥзы. Нош та нуналъёсы гурт вӧзын бадӟым техника ужа, сюрес вӧлдэ. Удмурт кун университетын приёмной комиссия куинь нунал ужатозяз 195 куриськонъёс кутэмын. Дышетсконниын туэ 3000-лэсь ятыр абитуриентъёсты возьмало. Туннэ Ижкаре вуиз жилищно-коммунальной возёсэз выльдонъя фондлэн кун корпорацилэн чаклан советэзлэн кивалтӥсез Сергей Степашин. Фондлэн юрттэмез улсын Удмуртиын куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выль азе выжтон ужъёс мыно. Лыктэм куноос Ижкарысь Татьяна Барямзина ульчаысь 48-тӥ юрт доры вуылӥзы. Та корка 40 ар талэсь азьло ӝутэмын. Выльдон-тупатан ужъёс жилищно-коммунальной возёсэз выльдонъя федерал фондлэн юрттэменыз ортчытэмын. Тямыс ар ӵоже Удмуртиын 2000-лэсь ятыр коркаос выльысь улоно кадь каремын. Отын 250 сюрс адямиос уло. Со быдэстэм ужъёс пӧлысь 70 процентэзлы коньдон висъяз федерал фонд. Туннэ тупанкыл юнматэмын мукет ӧрын — кылем-мылемъёсты тупатонлы. Выль школа юрт ӝутозы Дэри ёросысь Постол черкогуртын. Со сярысь ивортӥз Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв. Та куронэн татын улӥсьёс тӧролы кылем арня вискын вазиськизы вал. Али ужась дышетсконни чылкак вужмемын. Роман Вагинов азьланьтэ. Удмуртиын таӵе пулэсь лэсьтэм школа юртъёс кӧня ке гинэ кылизы на. Одӥгез тани ӵапак Дэри ёросысь Постол черкогуртын. Ӝутэмын вал со кылем даурлэн 50-тӥ аръёсаз. Берло дыре ветеран шӧдскымон лябӟиз. Фундаментэз куашканы ӧдъяз, соин сэрен борддоръёсты корт юбоосын но пилем коръёсын юнматоно луиз. Нынче очень школу шевельнуло. Почему мы ещё следующий толчок дали? Мы переживаем, я как строитель, дети здесь, шутки шутками. Школаез быдэсак пытсаны кемалась ӧдъя ни Роспотребнадзор, иворто дышетӥсьёс. Туала куронъёслы та классъёс но, татысь дышетскон тӥрлык но, сиськонни уг ни тупало. Трос сюлмаськонъёс гуртоослы вае татчы нуись сюрес но. Туэ тулыс со тужгес зол быриз. Трактор сылӥз туэ милям дежурной отын, скоройёсты но, пожарнойёсты но кыскаса, отчы но доке потто вал, а так, это, Секыт вообще? Секыт, сюресмы урод. Туж кулэ сюрес. Кулэ, да. Чуть мар ке луиз ке, милемлы ведь тоже городэ, больницае мынтэк ӧвӧл, нылпиосмы вань. Татын ик, Постол черкогуртын, туннэ одӥгез элькун эмъюрт ужа. Ижкарозь но кыдёкын ик ӧвӧл, соин сюрес луиз ке, черкогурт но улозь азинскоз, шуо ёрос кивалтӥсьёс. Гуртын туннэ 1500 улӥсьёс, шонерзэгес вераса, 1450 адями татын туннэ. Азьланяз учкиськом ми, кыӵе будэ-а гурт, уг будэ-а, лыктӥсьёс трос. Трос пинал семьяос лыкто татчы. Перспектива вань. Школалэн кулэлыкез, садиклэн кулэлыкез вань. Выль школа ӝутом, нош сюресэз кӧня ке возьмано луоз на, оскытӥз Элькун тӧро. Про дорогу я вам сейчас, сегодня обещать, наверное, ничего не буду. По одной простой причине. Вот сейчас нам надо в первую очередь сделать нам с вами школу построить. И как можно быстрее. Не только школу, а школу-сад. Кулэ луись ужкагазъёсты дасян туэ ик кутскоз, лэсьтӥськон вуоно арын, ивортӥзы кивалтӥсьёс. Сюрес сярысь верано ке, та ужпумез Александр Соловьёв синйылтӥз но сак эскерыса возёз шуыса ивортӥз. Туэ тулыс кадь югдур медаз ни кылды шуыса. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль сюрестӥ меӵак но шугъяськонъёстэк. Алнаш ёросысь Усогуртын улӥсьёс трос аръёс ӵоже котыр сюресъёстӥ ветлӥзы. Кытчы ке потон понна лёгано луизы артысь бигер бускельёссылэсь но. Та нуналъёсы Усое нуись сюрес вылын бадӟым техника ужа. Зорготэн таӵе техникатэк Алнаш ёросысь Усогуртэ пырыны но, отысь потыны но уг лу. Гуртоос мултэс куать иськемез котыръяса ветло. Дак ту татӥ туж курадӟыса ветло вал ини, автобусъёс, вообще рейсовъёс уг ветло ни вал, дэри ке луэ. Гортчу, ялама сюрес вал, колеяос вал. Вот. Туж шумпотӥськом, лэсьто шуыса. Тани арня пала ини гурт дорын сюрес лэсьтӥсьёс ужало. Усо но Чумолё вискын одӥг но ӝыны иськем. Со кузьда сюрес дась луоз куарусён толэзьлы. Гурт калык ассэ чувствует. ну, как бы, вунэтэмын ӧвӧл шуса, например. Ӟечлыкезъя со 10 арлы тырмыны кулэ, оскыто сюрес лэсьтӥсьёс. Ужазы векчи кӧльыосты гинэ уг куто, изъёс но мыно. Та сюрестӥ ветлэ школа автобус. Но со вань куронъёсты тӥян луэ. Табере гурт дорозь сюрес умой пуксёз, но школа дорозь эшшо одӥг иськем кыле на. Соиз уж кайталы чакламын. Со сярысь сюлмаськон ёрос но гурт администраци вылын. Сюрес, конечно, сюбеггес можно лэсьтыны, но параметры, основные параметры, со должен луыны. То есть щебёночный, песчаный ПГС, щебёнке сураса, со сюресэз ми должны лэсьтыны общими усилиями. Туэ Алнаш ёросын кык сюресъёс лэсьтыны чакламын, нош элькунъя куать. Но воштӥськонъёс кылдэмен югдур умой пала берытскиз. Шаерамы федерациысь ватсаса 350 миллион манет вуиз. Озьы куать интые 14 сюресъёс лэсьтэмын луозы. Со 55 иськем. Огъя 550 миллион манетлы. Ватсалом на, 14 пӧлысь вить сюресъёсты асфальтэн шобыртозы. Со Глаз, Можга но Дэбес ёросъёсын. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Инвожо толэзе Сьӧлта но Дэбес ёросъёсысь кык нылпиос автомашина улын бырыны шедизы. Кышкыт учыр чыжы-выжыоссылэн син азязы луиз. Со сярысь ивортӥз туннэ сюрес вылын кышкыттэмлыкъя валтӥсь кун инспектор Александр Коробейников журналистъёсын пумиськоназ. Гужем вуэмен сюрес вылын югдур шуак урод луиз. Инвожо толэзе 24 нылпиосын авариос пусъемын. Кылем арен ӵошатыса 10-лы трос. 27 быдэ вуымтэос вӧсь луизы, кыкез быризы. Инспектор пусйиз, каникулъёс дыръя нылпиосты чаклан, эскерон быдэсак анай-атайёс вылэ выже. 30 пала эскеронъёс ортчытӥзы санитар врачъёс шаерысьтымы карсьӧр нылпи лагерьёсын. Карелиын шугадӟон бере инспекци уката но бадӟым саклык висъялоз. Роспотребнадзор арлы быдэ 130 эскеронъёс ортчытэ, соос улсын пӧртэм шекъёс шараясько. Соос бадӟымесь ӧвӧл. Ӵемысь пиналъёсты сюдонэн, улон интыосты возёнэн герӟаськемын. Туэ тужгес но бадӟым санитар куронэз тӥян пусъемын Глаз ёросысь «Алые зори» карсьӧр лагерьын. Отын пиналъёс ас киын лэсьтэм валесъёс вылын кӧлано вылэм. Нош со кат тӥян луэ. Соин валче суд пуктэтъя куинь кӧлан корпусъёс 25 нуналлы пытсамын вал. Удмурт кун университетын приёмной комиссия куинь нунал ужатозяз 195 куриськонъёс кутэмын. Чакланъёсъя, туэ 3000-лэсь ятыр абитуриентъёсты возьмало. Туэ приёмной кампаниын куд-ог выльдӥськонъёс пыртэмын. Бюджет чотын дышетскисьёслэн интызы 150-лы йылэтэмын. Абитуриент куинь пусъем ӧръёс пӧлысь кулэзэ ачиз быръыны быгатэ. Вуоно дышетскон арын куд-ог выльдӥськонъёс пыртэмын удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институтын. Пыр-почгес таяз возьматонамы. Удмурт кун университетын приёмной комиссия куинетӥ нуналзэ ужа. Та дыр ӵоже удмурт кылосбуръя, финно-угроведенияя но журналистикая институтэ куинь куриськонъёс вуизы. Нош огъя 53 адямиез кутыны чакламын, соос люкемын луозы ньыль пумо группаослы. Нырысетӥяз пыро филология направлениен ӧнеръёс. Со сяна туэ усьтӥське выль программа, кудӥз нимаське педагогической образование. Педобразованиея удмурт кыл но литература, англи кыл дышетозы, нош филология удысын ӟуч кыл но литература, удмурт кыл но литература, удмурт кыл но литература, венгер кылэз дышетон вылысь бичаськомы абитуриентъёсты. Таяз арын выль программа усьтӥське магистратураын, саклык висъяськоз кылысь кылэ берыктӥсьёсты дасянлы. Вань озьы ик заочной программая магистратурамы, со нимаське менеджмент в филологическом образовании, асьмеос тодӥськомы, гуртъёсын ужась дышетӥсьёсты берло аръёсы косо менеджмент направлениез но лыдэ басьтыса уже кутыны, соин ик вот соос но палэнэ медам кыле шуыса, ми возьмаськомы соосты но. Пусйыны кулэ на, филология ӧрын бюджет интыос заочной амалэ туэ висъямын берпуметӥзэ. Соин ик та амалъя диплом басьтыны мылкыд карисьёсты нимысьтыз возьмало. Александр Бекузин, Светлана Добрякова, Юрий Егоров, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Матысь нуналъёсы Ижкарысь йӧскалык лыдӟиськонниез выльдон-тупатъян проектэ воштӥськонъёс пыртэмын луозы. Соя кык поллы кулэстэмын чаклам коньдонлэн быдӟалаез. Нош быдэстоно ужъёслэн быдӟалазы озьы ик кылемын. Выль проектъя кыр ласянь вылтусыз библиотека уз воштӥськы. Нош пушказ лыдӟиськоннилэн ог люкетаз тросгес луозы этажъёсыз. Вань ужъёсты быдэстыны ӝыны миллиард манет кошкоз. Удмуртия понна со туж бадӟым уксё. Юрттэт вуоз федерациысь. Со сярысь Элькун тӧро вераськиз Россия кивалтэтысь вице-премьерен Ольга Голодецен. Выль проекта ужъёс вуоно арын кутскозы ини. 10 миллион манет висъямын Ижкарысь Короленко театрлэсь юртсэ выльдон ужъёслы. Туннэ татын лэсьтӥськисьёс ужало ини, укнооссэ вошъяло, вылтуссэ выльдо. Тупатъян ужъёс ар пумозь быдэстэмын луыны кулэ. Туннэ юртын фольклор, кырӟанъя но эктонъя «Айкай» театр ужа. Тупатъян-лэсьтон ужъёсты быдэстэм бӧрсьы «Айкайёс» артистъёс вӧзы интыяны луоз «Италмас» коллективез но. Тодады вайто, Короленко театрлэн юртэз ӟуч артистъёс выль интые выжем бӧрсьы карлы сётэмын вал. Элькун тӧролэн пуктэмезъя, юртэз выльысь элькун ваньбуретэ берыктӥзы. Луонлык кылдӥз отын шаерысьтымы лулчеберетъя но нылпи коллективъёсты огазеяны. Гур азьын воргоронъёс. Пичи Пурга ёросысь Куреггуртысь егит пиос киязы тапапуд кутӥзы гуртысьтызы нылкышнооссэс 8-тӥ март праздникен ӟечкыланы. Сокем усто пӧрмиз, табере ньыль толэзь ӵоже ини соос вань гурт шулдыръяськонъёсын ужзэс азьланьто. Ческыт табаненызы кунояськиз милям съёмочной группамы но. Малпалод, та пияшъёс сцена вылэ потыны дасясько, кыӵе ке маскара номер возьматыны. Но ӧвӧл, соос азьын мукет ужпум. Тӥни соос кыӵе йыгмыт вамышто. Гур доры. Та пияшъёс Пичи Пурга ёросысь Куреггуртын уло но лэсьтӥськон удысын ужало. Но туннэ соос инструментъёссэс табапудлы, дусколы, вӧяськон тылылы воштӥзы. До того умой быгатӥськоды кадь, пиос. Ох, молодец. Пиос умой тодо ини табань пыжонлэсь вань секретъёссэ. Таба гинэ но нимысьтыз луыны кулэ, пе. Таиз тани умой лапег. А то куд-огез ӝужытгес луэ, пыжса умой уд ты. Таиныз тани умой пыже со. Вылыз но, вылыз но пыжса вуттэ. Куреггуртын таӵе воштӥськонъёслы умой ласянь янгыш гурт тӧро Олег Дыгаев. Ваньмыз чиньыенызы возьмато со шоры. Нылкышноослэн нуналзы азьын таӵе тунсыко малпан лыктэм. Та кышноослы весь нуналазы и соос табань пыжозы-а, мар-а. Давай, мынам егит пиосы вань ук золэсь. Юай, лэсьтоды-а? Ва, лэсьто. Тӥни тыпыр-тапыр дӥсяськизы, кышет, мамаослэсь ачизэс дӥсязы. Вообще, кышноослы сыӵе паймымон праздник луиз. Ни кызьы вераны. Пиослэн табере асьсэ пӧраськон дӥськутсы ини. Ньыль толэзь куспын ёросазы тодмо луизы. Милемлы асьмелы но туж кельше. Озьы быгатӥськом шуыса. Ушъяло-а? Мактало-а? Ушъяны тамаша ушъяло, ческыт шуо. Отӥ-татӥ чортыны яло кадь. Соос асьмемыз, милемыз дышетозы ни тани кӧня ке улыса. Туж умой пӧрмыто. Улонын кызьы пӧрме: гур котырын бергало кышноос, сцена вылын кырӟало-верало тросгес нош ик кышноос. Куреггуртын но соос мылокыдоесь, нош воргоронъёссы уката но. Кемалась ик ӧвӧл интернет вотэсын видеовозьматон поръяз. Воргорон хор быдэстэ удмурт калык кырӟанэз. Кинъёс соос, шуоды? Куреггуртын улӥсьёс. Шумпотон, данъяськон кылдэ. Чебер йӧно адӟисько гур азьын пиос но. Сыӵе дыре кышномуртъёслы мар кыле на, киосты-пыдъёсты жалятэк шулдыръяськон сяна. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. ГТО огъетлэсь вуонозэ люкетсэ улонэ пыӵатон понна Удмуртия федерал коньдэтысь 2 миллион манет пала басьтыны чакла. Со дыре ик элькун коньдэт ог 400 сюрс манет висъяны кулэ. Уксё мыноз быгатонлыкъёсты эскеронъя центръёслэн ужзылы, судьяослэсь бригадаоссэс кылдытыны, физкультурая ужрадъёсты ортчытыны. Вераны кулэ, ГТО огъетэз пыӵатонлэн кыкетӥ люкетаз озьы ик чакламын тол но гужем фестивальёсты ортчытон. Нырысь ик отчы пыриськозы школаосын дышетскисьёс, шоръёзо ӧнер но вылӥ дышетсконниосысь студентъёс. Туннэ Ижкарын пуляен ыбылӥськонъя Россия ӵошатсконъёс кутскизы. «Юный стрелок России» вожвылъяськонъёсы 16 аресозь пиналъёс пырисько. Элькунмылэн шоркараз 350-лэсь трос куноос вуизы. Таиз ӵошатсконъёс 10-тӥосыз, но туэ мында мылкыд карисьёс ноку ӧз пыриськылэ на. Солы валэктон вань: спортлэн та амалэныз котькин вырыны быгатэ ни. Со понна нокыӵе нимысьтыз ужкагазъёс кулэ ӧвӧл. Арлы быдэ ӵошатсконэ быдэс кунысьтымы пинал ыбылӥськисьёс пырисько. Туэ но кужымзэс мертаны вуизы Камчаткаысь, Якутиысь, Сахалинысь, Калининградысь, Сочиысь егитъёс. Удмуртиысь пистолетэн но пыӵалэн 60 пиналъёс ыбылӥськозы. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.